guys, pakamit ko sa inyo Kiddy Croon things namin. Kiddy Croon toys namin. Ito. Bag! Ito. Ito yung... Bag! Tsaka ito yung damit. Cash. Tatsin. Tsaka yung uniform to. Ay, uniform. Papakita ko na sa inyo yung ginawa kong burger. Dalawa ko burger. Yung drive-thru to. Buto. Color. Burger. Sing. No. Ito yung Ito. Ayun ko. Ganyan picture. Ito yung... Ito eh. Ito muna. Ito muna. Picture ko. Picture ko. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, Mommy, Daddy. I love you. Thank you, Mommy, Daddy. I love. Always. Heart. Love you, Mom, Daddy. Always love. Heart. Ito yung Ito. last one na to. Ito. Salvation. One vision. Kanina pa to. Kinaputo. Saka yung Ito. Remet. Tanang Complete na eh. Chupchip dyan eh. Nahanap na namin yung Uy, baka sila po. wow, ganun. Atin to. Tsaka ito yung burger. Tanang bad pies. Tanang budding. Nakuha ko yung zombie. Tsaka yung Wow. suot niya. Uy! Yan! Susuot niya pa. Daw tita! Ate! Benny! Daw tita! Ben! Lolo. Na-winner yung sister ko. Ayun. Ako! Datin to! Bye-bye, guys. Ang sungit. Ang sunit, baby. Next time naman, next year pa magkikidik through again. Ito yung eggy. Pumunta sa famous kanina. Ako din. Hindi. Ako din. Hindi. Ako din. Ano? Yung wait lang, tip club ko lang to.
Itiklop. Ooh! Ito Yung, ito sa Christmas. Dito. Ano? Good night. Good night. Bye. 2:31 na. 2:31 na. 11:50 na pala. Nakalimutan ko. 11 na.